thlir tu te in zivain chabel evek ule tun tuma kan ngai thlak tur hi apoi mo khop mai ngun deuh khan nongai thlave ta ola heting angdin huna ding nu tam takin om ve mai thei chungtan phe chuan a hlok thlak ngotang rong bolna awanga aru kanu panun hlimlo na kanram anga nu pain then tamna india rama anam lawang ti in an soi thina ma se nu pain then hau silova nu pain somna thuk tak nei reng lo nu pain kom ngai hlon lo fa te le khotlang le ko than mit mai vel wang chaw in then lo tam zia hi ve hun ta hle mai mizo te hian anham anga hlo chamna lian tak kan neya chung ko hlim tak tin tu te om zia te nu pain kom ngai tak ti dun mel mel thin te mu nam zia chung ko fa te ne na hun mang ho thin in kom ngai tlang tak te lim tha lo thir nam zia thareng chung si in chu tiang nun tem phalo le tem ngai lo chung ko an tam hle si hi avai om tak zet ani nupui fanau ta ya ko than le khotang ve tu nupui ta ya ko than ta na mani hun betam zok tu nupui fanau te uap aya khotlang mo na ve uap thang thin tu nupui te na sap tong taka quality time man thin aya committee eng emo a hun mang thlang zok tu kan tama wangin lang thelo lama chung ko le nupa hlim lo an tamta ani hi tun malama ka chuan meichhia ten pasalan nein kan nam kal phunga ipada chu ko than le khotlang in mang tu renga ngai na wangin an pasal ten an mani ai khotlang le ko than mangai zok ni om taka hunan pek tam point atur ve renga angain an soi se lem lawa lim lo deuh po ni se a torlamon chak mai thin ma se tun huna ero chuan tiang ngota nu panun man na chung ko din chu nun phung ve renga angai theilo lim lo phana na mang meichian tam ta em ani hi ai zola nu fel tak pakhat chu anin nei nuwa apasal chu ko than upa hanita a mi te chuan ko thana in mang tak anei awanga awan nei zia anun awom zia an thil thin chu tinga mi ten an ti changa tu dik tak soi chua annu panun an hlim hlon lo zia te apasal ne na ain po lo zia le in kam na hun pon nei mu mal ngai lo zia tak shep achak thin zia a then no a thil mol mai ani zantam tak ngoi ranga apasal tuiti taka muhil thir wang chungin nangi thenta cheila ko thona ini na chel awangin imol phodon si a ma se etiang runga tanu pani reng hi ka kham tak zet si engtin nge ko om don le tin ai ngei to chin pasal nei velem si in apasal awangin hlim hlon lo ani hen no zom tak ang ko thon le khotlanga an pasal te ain manna sat awanga nupa in kam fal mel na hun nei ngai lo nupa ni chunga in ngai zona nun pakhat ma nei ngai to lo rong bol tu na pui ni ning ngoi tam zia hi mi tam tak shit lo ani mi zo ta hian nupa nun om zia hi nasa takin kan bosanin kan than hlon lo ani hi in chungkur open lek lova pa ber ko than le khotlang thila chu reng mai in lama ko har taka nupui ta ka san reng thin zorama patling kan nga hle ani thil tha tia ai ngai reng laya an nupui te torna ero patling tam tak shed lo ani ma se ngun takin an nupui te zia le nung changin zirni se eng ema chu an thathiam nge yang nupanun hlim om in po ton le in kam ngai nun nei tur chuan hun man dun tam angaya in ngai zon lai bel nu te hlel hle si nupani tak nuwa nupui ta kiang hun man tam tum le mia silo pasal te awang hian tundin huna anrama hian nupui te aru ko hlim hlol lo pasal te thlop na mamo ngoi fa ten ko chungchanga ale in chung koren ko chungchanga pasal te puina mamo ngoi an tam to em ani hi mechi then khat mi ngai an zom tak nia kan hriat an han uire tlat te hi thil om thei alo ni don renga rin lo taka ngai zong an han nei te po thil lo om pal ve thei alo ni don hi ko than le kotlang thil phar boi reng pasal nei nupui te hian pasal te ka ti sa le thin lung takin du khop an mulowa mamo na yan ni miaw awangin an pasal te saji awang zo ka mol phopo alom thei don khop mai mamo nei an nia in nge zon lai anga nupui ta rim hewa an gianga kusamel mel thin pasal nei na chu annun ahlimin annu panuna an lung oi thin ola chuan pasal te u in nupui te mangai ro Christian ko thon ho a mangaya an aya mani a in pe ang khan mani taksa angin nupui te mangai ro ti zom lo pathian rong bol tu te hi in enfia a hun ta hle ani hi rong bol tu nupui pakhat ve thung chuan eng lai point ke pasal hi ko thon thila amboi em renga katan hian hun ani hlol lo chaw takin aran ho a reipo in kom man lavin mut adu thoya khuwa han wara chokon ei dun zuaya a hnalama
nilengin athang bo le a hetiang te ze ka pasal nei hi a shom ngoi ngoi hetiang ani reng don ai chuan katana hun min petu pasal dang nei mai te ka du rum thin atibok ti sathila anma mo engkim nei sak thei maila kan hun tamber kan puite kan pek thei si lo chuan nupa in siam hi enge atulna kita ang khoi ange nu pahlim na chu wangin nu point then ne kher si lova nu panun o om le hlim om nei mi alo ko than mai za awang chawa pasal la then lo mi chewan duai kanama hin engza tak amang mo